begini. Satu orang jamaah yang sangat suka dengan subjek Al-Asma'ul Husna ini. Sebagaimana bapa-bapa dan ibu-ibu juga yang lain, pernah masukkan dalam TikTok miliknya, memberitahu kepada grupnya atau kepada grupnya. Kalau ingin tahu tentang nama-nama Allah yang baik-baik, Al-Asma'ul Husna, sila baca buku Mengenal Allah Melalui Al-Asma'ul Husna karangan Ustaz Dr. Abdullah Yassin. Itu termasuk dakwah juga kepada kawan-kawan. Tiba-tiba jamaah ini mendapat komen atau respon yang kurang menggembirakan. Saya tak tahu Ustaz nak jawab macam mana. Lalu pembicaraan tersebut beliau foto, lalu beliau kirim pada Ustaz di mana kesimpulannya. Kalau boleh Ustaz bacakan di sini. Setelah disebut, jika ingin tahu tentang Al-Asma'ul Husna, maka milikilah buku ini. Mengenal Allah Melalui Al-Asma'ul Husna. Lalu komen salah seorang daripada grup tersebut yang pakai serban, janggutnya panjang, ada namanya tapi tak perlulah disebut di sini. Dia tanya, awak jual ke buku karangan Dr. Abdullah Yassin? Apakah hubungan awak dengan Abdullah Yassin? Awak tahu tak apa itu akhirat? Begitu pertanyaannya. Kehidupan di dunia ini, inilah syurga dan neraka, kata orang tersebut. Syurga neraka itu di sini, di dunia. Dalam kehidupan kita di dunia ini. Sampai komen berikutnya, Allah itu ada dua. Allah pertama, Alif Lam Lam Ha. Allah yang kedua, Alif Lam Lam Hu. Tulisan Allah itu, kata beliau, Allah itu ada dua. Allah yang pertama, Alif Lam Lam Ha. Allah yang kedua, Alif Lam Lam Hu. Komen beliau, saya sudah hafal semua Al-Asma'ul Husna. Lalu dijawab oleh jemaah, Tuan, kenapa ini? Mengapa cakap macam itu? Istighfarlah banyak-banyak. Begitu teguran daripada jemaah.
Lalu ditanya selanjutnya, mana ada syurga, mana ada neraka? Dan saya dalam hidup ni tak nak apa-apa daripada Allah. Sedangkan awak pula menjual buku tersebut, hanya hendakkan duit saja, harta saja. Hadirin dan hadirat, kata jamaah tersebut, saya tak tahu nak jawab macam mana Pak Ustaz. Tolong Ustaz beri komen sedikit terhadap komen-komen orang tersebut. Ustaz akan jawab singkat saja. Kalaulah sampai mengatakan tidak ada syurga, tidak ada neraka. Kalau sampai mengatakan syurga neraka adalah dalam kehidupan ini. Ditambah pula Allah itu ada dua. Alif lam lam ha, alif lam lam hu. Saya tak ada apa-apa daripada Allah. Jawaban singkat, Ustaz. Akidah orang tersebut sudah rosak. Semua kita tahu, kehidupan ini ada 5 alam. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam kubur atau alam barzakh, dan alam akhirat. Kehidupan manusia 2 kali, hidup di dunia dan hidup di akhirat. Mati manusia juga 2 kali. Mati sebelum kita Allah cipta dan mati kita setelah kita berakhir hidup di dunia. Menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan inilah keyakinan yang betul, hidup yang hakiki itu adalah di akhirat. Bukan di sini. Manusia yang banyak buat baik, akidahnya mantap, tauhidnya tidak bercampur sedikit pun dengan syirik, mereka bahagia di alam kubur dan bahagia di alam akhirat. Di dalam kubur namanya nikmat kubur, di akhirat namanya nikmat syurga. Itu di akhirat, bukan di sini. Siapa yang banyak buat jahat, mereka akan disiksa dalam kubur, namanya siksaan kubur, dan di akhirat menunggu siksa neraka. Itu akidah yang betul. Oleh sebab itu, komen orang tersebut sebenarnya akidahnya dah rosak. Akidahnya sudah rosak. Walaupun pakai serban besar. Walaupun janggutnya panjang. Itu sebabnya Ustaz selalu ingatkan jamaah, kekuatan akidah dan agama seseorang bukan terletak pada pakaian. Tak. Dia terletak pada ilmu. Apalagi sampai mempertikaikan Al-Asma'ul Husna. Oh, saya sudah hafal Al-Asma'ul Husna. Bagi kita, hafal belum cukup. Sebagaimana hafal Al-Quran juga belum cukup. Quran adalah kitab pedoman, petunjuk, panduan. Tak cukup sekedar dibaca, walau hafal, kalau tak faham kandungan Al-Quran. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah."
Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia layak masuk syurga. Apa makna menguasainya? Dia tahu 99 nama Allah. Yang kedua, dia faham setiap nama Allah, apa maknanya. Dan yang ketiga, dia memohon, dia berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Dan menurut Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama adalah mengenal Allah. Jadi bukan dengan cakap-cakap seperti itu. Sekedar mendakwa dah hafal al-asma'ul husna. Hafal tak cukup. Kena belajar. Diajak supaya belajar melalui kitab ini. Setahu Ustaz, di Malaysia khasnya, belum ada buku tentang al-asma'ul husna yang ditulis setebal ini. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz khasnya kepada yang menganjurkan agar memiliki buku ini, jangan fras, sabar. Mudah-mudahan orang berkenaan mendapat hidayah atau petunjuk daripada Allah. Begitu juga terhadap ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa, sabar dalam berdakwah. Wa tawasau bis sabri, dan besar ganjaran yang kita akan dapat. Yang kedua pertanyaannya, ini sangat banyak pertanyaan ini, tak kurang daripada 10 orang tanya pertanyaan yang sama. Apa dia Pak Ustaz? Betul tak Pak Ustaz? Kucing tidak boleh dibelah dalam rumah. Lalu Ustaz berkenaan mengatakan, videonya ada pada Ustaz. Tak perlulah kita sebutkan. Apa kata beliau? Nabi tidak pernah pelihara kucing. Dan yang lebih berbahaya, kata beliau, kucing adalah najis. Juga satu lagi statement beliau yang sangat bercanggah. Semua hadis yang berkaitan dengan kucing semuanya palsu. Pelihara kucing dalam rumah tak boleh. Dilarang. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz telah cari dari beberapa buku, kitab untuk mendapat kepastian apa yang dikatakan oleh Ustaz tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim bahwa Dia telah mencipta bukan hanya manusia tapi juga binatang. Dan sebahagian binatang itu bukan saja boleh dimakan, dimanfaatkan bulunya, kulitnya, tapi juga disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, walakum fiha jamal hina turihun wa hina tasrahun. Binatang itu dicipta oleh Allah supaya kamu merasa happy. Sebab dia ada kecantikan dan jamal, ya, kecantikan. Seperti kucing.
Tak disebutlah kucing, tapi binatang itu boleh kamu gunakan untuk menunggang pergi ke suatu tempat. Binatang itu juga ada dari sudut nikmat batiniyah, iaitu kita happy dengan memiliki binatang tertentu. Dalam Quran dan dalam hadis, banyak hadis sahih, ustaz tersebut berani mengatakan semua hadis tentang kucing semuanya palsu. Ustaz tersebut kurang baca, walaupun pernah mengatakan hadis yang beliau periksa semuanya palsu. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada memiliki kucing. Pernah kucing baginda tidur di atas jubah beliau. Beliau sanggup tidak ganggu kucing tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, apa kata baginda? Innaha laisat binajis. Hadis derajatnya hasan, bukan palsu. Kucing itu tidak najis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan bahawa air jilatan najis, air dalam bekas yang diminum oleh kucing, boleh kamu gunakan untuk wuduk. Ada seorang sahabiat datang membawa makanan untuk Aisyah. Aisyah sedang salat. Sedangkan dia bawa sesuatu untuk Aisyah makan. Aisyah hanya memberi isyarat, menunjuk, seolah-olah letak saja di situ. Boleh. Dalam salat, isyarat seperti itu boleh. Aisyah tidak membatalkan salatnya. Setelah selesai salat, beliau terlupa Aisyah tentang makanan tersebut. Lalu makanan tersebut dimakan oleh kucing. Sedikit. Lalu Aisyah radhiyallahu anha makan makanan bekas dimakan kucing. Kecuali buang sedikit saja bahagian yang digigit. Abu Hurairah pernah pada satu hari meletakkan kucing, iaitu anak kucing, di lengan bajunya. Rasulullah tanya, apa yang di dalam lengan bajumu itu? Dijawab Abu Hurairah, Hurairah maknanya anak kucing. Rasulullah tidak memarahi apa-apa. Malah Abu Hurairah yang nama asalnya bukan itu, digelar oleh Nabi sendiri. Anta Abu Hurairah. Engkau adalah bapa kucing. Kalau dia najis, tentu akan dimarahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab baginda tidak boleh mendiamkan diri dalam perkara yang tidak elok, apalagi kalau itu najis. Kucing ada dua macam. Ada yang namanya
alifah, kucing yang jinak. Ada satu lagi, kucing liar. Kucing ada dua jenis. Satu alifah, yaitu yang jinak, yang cantik, yang baik. Dan satu lagi, kucing liar atau kucing hutan. Adapun kucing hutan yang membahayakan, kadang-kadang dia boleh menerkam, dia boleh makan, dia boleh gigit, itu memang dilarang. Tapi kucing yang jinak dibolehkan. Rasulullah sendiri pelihara kucing. Itu sebabnya begitu sahabat bimbang air jilatan kucing yang diminum oleh kucing itu boleh atau tidak untuk kita jadikan uduk. Syarat air boleh digunakan uduk adalah suci, lagi mensucikan. Bukan hanya suci. Kalau suci saja, seperti air kopi, air teh, itu air suci, bersih, tapi tidak mensucikan. Tetapi air yang kita simpan dalam bekas, air sungai ke, air perigi ke, air hujan ke, air yang kita tampung dari pipe ke, itu suci dan mensucikan. Jika dijilat oleh kucing, still masih lagi dia suci dan mensucikan dan boleh dijadikan untuk air ambil uduk. Kalaulah sekian banyak hadis, ada yang riwayat Bukhari, ada riwayat Tirmizi. Lalu kita katakan bahawa hadis-hadis yang berkaitan dengan kucing semuanya palsu. Lebih-lebih lagi hadis yang berkaitan dengan seorang wanita. Apa kata Nabi? Seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya dalam sangkar, tidak diberi makan, tidak diberi minum. Lalu mati kelaparan, tempatnya neraka. Apa pemahaman yang dapat kita ambil daripada hadis tersebut? Kalau kita jaga kucing itu makannya, minumnya, tempatnya, kita ajar pula dia di mana dia patutnya berak sehingga tidak berserakan najisnya di dalam rumah, dan kucing tersebut adalah kucing yang dibenarkan. Hadirin dan hadirat, tolong dengar baik-baik. Ulama fiqh semua mazhab, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, semuanya membolehkan. Tapi dengan syarat. Kata mereka, kebolehan memiliki atau membela kucing itu dia sama dengan kebolehan kita mencari kayu di hutan. Kayu di hutan untuk kita jadikan kayu api tak ada larangan, apalagi hutan itu tidak ada pemiliknya. Maksudnya yang kita pelihara itu kucing bukan milik orang lain. Kita pelihara. Boleh hukumnya. Semua imam mazhab. Dan Ustaz juga cari fatwa daripada mufti-mufti
kibarul ulama, ulama-ulama besar dari Arab Saudi seperti Syekh bin Baz, seperti Syekh Fauzan Al-Fauzan, semuanya mengatakan boleh. Nah, Ustaz tengok lagi fatwa daripada kerajaan atau ulama Mesir, semuanya membolehkan. Jadi sangat heran kalau ada satu ustaz dengan berani mengatakan tak boleh. Adanya kucing dalam rumah yang kita bela tidak menghalang datangnya malaikat ke dalam rumah kita. Beza dengan anjing. Anjing disebut oleh Nabi, bila di dalam rumahmu ada patung, bila di dalam rumahmu ada anjing, malaikat tidak akan masuk ke rumahmu. Yes, itu anjing. Kucing tidak. Imam mazhab yang 4 membolehkan, mereka bukan orang bodoh terhadap hadis. Lajnah fatwa Arab Saudi, Lajnah fatwa Mesir, 2 tempat yang cukup istimewa, kehebatan ulama-ulama juga membolehkan. Oleh sebab itu jangan bimbang. Cuma ada sedikit peringatan daripada ulama. Jangan sampai karena sayangnya pada kucing, kita sampai mengorbankan segala harta hanya untuk kucing. Beli obat-obatannya ini dan itu sampai kita abaikan menolong manusia yang susah. Sampai abaikan keperluan isteri dan anak-anak rumah tangga karena kucing, itu tak boleh. Mudah-mudahan jawaban ini dapat menenteramkan jiwa orang-orang yang suka kepada kucing. Malah bagi pandangan Ustaz, justru kita dapat pahala. Kalau tadi yang menzalimi kucing itu tempatnya neraka, maka orang yang menjaga kucing dengan baik, jaga kesehatannya, jaga makan, minum dan tempatnya, ajar dia di mana tempat dia mesti berak atau kencing, insya-Allah kita layak mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah Azza wa Jalla. Ini dulu yang dapat Ustaz